Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Муркаш районӗнчи Нискасси ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене, аппана, йӑмӑка, кукамая, ват кукамая Роза Сидоровна Триховӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр пирӗн пата килсе ҫитнӗ ҫырура. Пирӗн ҫывӑх тӑванӑмӑр 1953 ҫулхи раштавӑн 20-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Тури Шурҫырма ялӗнче ҫуралнӑ пӗлтереҫҫӗ унта. Виҫҫӗмӗш ача ҫемьере пӗрремӗш хӗр пӗрчи пулнӑ вӑл. Ӑна ашшӗпе амӑшӗ Мария Корниличнӑпа Сидор Петрович юратса Роза чечек ятне парнеленӗ. Пуҫламӑш шкула тӑван ялта тӑххӑрмӗш класчен Ункӑҫум ялӗнче вӑтам пӗлӳ вара Красноармейскинчи вӑтам шкулта илнӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкарти кулинари училищинче професси илсе тӗп хулари ресторанта ӗҫлеме пуҫланӑ. 1971 ҫулта пулас мӑшӑрӗпе Муркаш каччипе Николай Кириллович Триховпа паллашса туслашаҫҫӗ. Хӗр юратнӑ каччине ҫара ӑсатса кӗтсе илет. Вӑхӑтпа, хӑватлӑ туйӑмпа ҫирӗпленнӗ юрату икӗ чӗрене пӗрлештерет. 1975 ҫулта мӑшӑр туй кӗрекине ларать. Хӗрпе ывӑла пурнӑҫ парса ура ҫине тӑратас тесе кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ вӗсем. Анне нумай ҫул сеятель хуҫалӑх ӗҫченӗсене колхоз столовӑйӗнче тутлӑ та тӗхӗмлӗ апатпа сӑйланӑ. Нумай тав сӑмахӗ илтнӗ хӑй ӗмӗрӗнче, хисеп хучӗсемпе те сахал мар хавхалантарнӑ ӑна. Кунтанах вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Инкек-синкекӗ самай хуҫрӗ Роза Сидоровнӑна. Мӑшӑрне вӑхӑтсӑр ҫухатрӗ, ҫапах та пуҫне нихӑҫан та усман вӑл, ура ҫинче ҫирӗп тӑрса малаллах ӑнтӑлнӑ. Халӗ анне Андрей ывӑлӗпе тата Ирина кинӗпе тӑван кил ӑшшине упраса пурӑнать, выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Надя хӗрӗпе Сергей кӗрӗвӗ, Анютӑпа Андрей тата Данилпа Юля мӑнукӗсем, Соня кӗҫӗн мӑнукӗ час-часах хӑнана килсе ҫӳреҫҫӗ. Эпир, тӑванӗсем, Роза Сидоровнӑна таса та ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та ырӑ кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑрсемпе тӑванӑрсен хисепӗпе тимлӗхне, ачусемпе мӑнукусен ырлӑхӗпе тӑнӑҫлӑхне курса савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ял-йыш малалла та сума сутӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эсӗ пирӗншӗн хӗвелтен те ҫутӑрах, ылтӑнран та хаклӑрах тесе чӗререн саламлаҫҫӗ ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, икӗ пиччӗшӗпе икӗ йӑмӑкӗ ҫемйисемпе тӑванӗсем, тус-юлташӗсем, пускилсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Юратнӑран кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра Муркашра пурӑнакан Николай Иванович Никитина 70 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче арҫыннӑн мӗн тумаллине пӗтӗмпех тума ӗлкӗрнӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Альбина Александровнӑпа икӗ ача ҫуратса пӑхса ӳстернӗ, вӗрентсе кӑларса професси суйласа илме пулӑшнӑ, мӑшӑрлантарса телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ виҫӗ юратнӑ мӑнукӗн ҫитӗнӗвӗсемшӗн хӗпӗртесе пурӑнаҫҫӗ. Пӳрт-ҫурт ҫавӑрнӑ, анкартинче пысӑк сад пахчи ӳстернӗ. Николай Иванович чылай ҫул Муркаш ял тӑрӑхӗнче ертӳҫӗре ӗҫленӗ. Ҫав тапхӑрта йӗри-тавралӑх тирпейлӗ те илемлӗ пултӑр тесе нумай вӑй хунӑ. Тӑрӑшни харама кайман. Республикӑри конкурсра Муркаш тӑватӑ хутчен чи лайӑх ял тӑрӑхӗ ята ҫӗнсе илнӗ. 2011 ҫулта вара Раҫҫей шайӗнчи конкурсра ял тӑрӑхӗсем хушшинче малти вырӑна тухнӑ. Муркаш хӑйӗн хӑтлӑхӗпе, тирпейлӗхӗпе ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнне пулнӑ. Халӗ Николай Иванович ывӑлӗпе Иван Николаевичпа халӑха турттарас ӗҫре тӑрӑшать. Вӑл тивӗҫлӗ канура пулсан та обществӑлла ӗҫре хастар. Виҫӗ хутчен гуманитарлӑ пулӑшупа ятарлӑ вӑрҫӑ операцине хутшӑнакан ентеш салтаксем патне кайса килнӗ. Николай Иванович спортпа та туслӑ. Хӑй кӑна мар, ҫынсене те сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлама илӗртет. Вӑл пуҫарнипе Муркашра кашни ҫулах 60 ҫултан аслӑраххисем валли волейбол турнирӗ йӗркелеҫҫӗ. Нихӑҫан та ватлӑх мӗнне ан пӗл. Пирӗн хисеп, юрату сана ырлӑхлӑ, сывлӑхлӑ пурӑнма хавхалантарса тӑтӑр. Малашне те хастар та маттур, ырӑ пулма Турӑ пулӑшса пытӑр сана. Иксӗлми вӑй-хал, ырлӑх-сывлӑх, юратупа телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем, ытти тӑванӗсемпе пӗрле ӗҫлекенсем. Асамат кӗперӗ хушшинче. Ҫак самантра пирӗн юратнӑран кӑларӑма Елчӗк районӗнчи Тӑрӑм ялӗнче пурӑнакан Маргарита Ивановна Алексеева та пӑхать пулӗ. Сире чунтан тав туса ҫуралнӑ кунпа ҫывӑх ҫыннӑрсем ӑшӑ салам яраҫҫӗ. Вӑл шӑп та лӑп паян 75 ҫул тултарать. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Элӗк районӗнчи Мӑн Тукташ ялӗнче нумай ачаллӑ Иванпа Ольга Антоновсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Пиллӗкӗн ҫитӗннӗ вӗсем ӗҫе хӑнӑхса, пӗр-пӗрне пулӑшса, ашшӗ-амӑшне хисеплесе. Шкул хыҫҫӑн шӑпа ӑна Шупашкара ҫитернӗ. Кунта виҫӗ ҫул пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫленӗ. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑк хӗр пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе 1970 ҫулта Мускаври пир-авӑр институтне инженерипе экономика факультетне вӗренме кӗрсе экономист профессине алла илнӗ. Пурнӑҫне Елчӗк район каччипе Михаил Алексеевпа пӗрлештерсе ҫемье ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн мӑшӑрӗн тӑван ялӗнче, Елчӗк районӗнчи Рассвет хуҫалӑхра 30 ҫул тӗп экономистра ӗҫленӗ. Яваплӑ, чунне парса тӑрӑшса тимленӗшӗн пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. 1992 ҫулта Маргарита Ивановна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экономисчӗ, Ӗҫ ветеранӗ коммунизмла ӗҫ ударникӗ хисеплӗ ятсене, тӗрлӗ мухтав хучӗсене тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача пусса ҫитӗнтернӗ, хӑйсем пекех ӗҫчен те маттур, аслисене хисеплеме вӗрентсе ӳстернӗ. Шел, 45 ҫул пӗр ҫӑвартан туслӑ пурӑннӑ хыҫҫӑн атте пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ, чӗресенче тарӑн суран хӑварчӗ. Юратнӑ та ырӑ кӑмӑллӑ аннемӗр, хаклӑ хуняма, ҫепӗҫ асанне кукамай, мӗн тери пысӑк телей эсӗ пирӗн пурнӑҫра пурри тесе ҫыраҫҫӗ малалла ҫыру авторӗсем. Маргарита Ивановнӑна хӑйсем мӗн тери юратни тата хисеплени ҫинчен пӗлтерсе. Хӑвӑн ӗҫченлӗхӳпе, уҫӑ та ӑшӑ чун-чӗреллӗ кӑмӑлупа пире те ҫавӑн пекех пулма вӗрентсе пыратӑн. Ваттипе ватӑлла, ҫамрӑккипе ҫамрӑкла пулма, пурнӑҫпа чунтан савӑнма пӗлетӗн. Эсӗ пирӗншӗн сар хӗвел пек, ӑшӑтатӑн та, ҫутататӑн та. Ачусене чун юратӑвне хӑвӑн вӑй-хална шеллемесӗр ӳстертӗн, ӗҫе вӗрентрӗн, халӗ те пулӑшса пыратӑн. Сана пурнӑҫ парса ура ҫине тӑратнӑшӑн тав сӑмахӗ каласа пуҫ таятпӑр. 75 ҫулхи юбилейпа саламланӑ май ҫӗр ҫинче мӗнпур ырлӑхпа киленсе пурӑнма сана ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр, алла тытнӑ кашни ӗҫӗ ӑнтӑр, ҫумра савӑнӑҫне те, Хурлӑхне те пӗрле пайлама хатӗр ҫынсем, шанчӑклӑ туссемпе ҫывӑх тӑвансем пулччӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе тимлӗхӗ телей те савӑнӑҫ кӳтӗр, кӗреке ялан тӑвансемпе пуян пултӑр. Ачисен, мӑнукусен, кӗҫӗн мӑнукусен хаваслӑ сассисене илтсе ырлӑхне курса савӑнмалла пултӑр. Чун ӑшши нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ҫиҫсе тӑтӑр. Ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ Маргарита Ивановнӑна ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, сакӑр мӑнукӗ, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, ҫунтарата эс ман чӗрене. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, Пана сӑна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна. Ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлтар килте аттепе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрене. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.